kulungile. Ndanesteketiso sasekhaya esithiwa Pink, but uphele enguPinky kaGinise. Yeah. uPinky ke igama liqale apha ekuhambeni nasesikolweni babengaliqhelanga igama elithi Pink. Qale ngo-66 ufika kwenantsika sasisuke eRhini sazoqala ukuvula esi sitishi ke ngo-66. Then 66 njengoba besenitshilo qhubile sazotsho njengoba izotsho eBhayi eQonce utsho eBhayi ke ngo-88. So ndihambe naye kwakhona ngo-88 ndawutsho eBhayi de ke ndafumana ingozi ndahlala phansi ngo-92 njalo. Kule nyanga yabasebenzi sibhiyozela iminyaka engama-56 kumhlobo weNene FM. #UWFM56